kejap lake dak Eastern College pathu aklam alongsi dolo, lasi non kevangji 25 pen 27 arni apharman dak Eastern Karbi Anglong College Silver Jubilee katalonji aphan non chong kedam non kekan charli ponbomlo, lasi neli inut akorte pen neli non si dak non kekan charli ponbomlo, lasi camera person pen dak adukan kevang je aphansi neli suri kelo tangte non nanglitum kekan kal charli ponbom lahai kopi pi kekan si dak non charli ponbomlo. Nelitum dak Eastern College along la Silver Jubilee katalonji aphan non kekan charli ponbom lake pon dam. Lapen adun bang kacha kekan. Sok yang hai lo si nelitum charli ponbom. Kalang dei. Tangte labangso Silver Jubilee katalonbomji ke komantu arni pen do pangcheng pon neli. Lake non nangkeleji 25 pen nelitum pangcheng pon. Anke 27 ansi nelitum pajut ponji. Kalang dei. Silver Jubilee. Kalang dei. Tangte non nangli kaprek kaprek asong nangtum charli pon ason nangtum do ma? Oh, nelitum charli pon do. La kelun tame nelitum charli pon. Lapen ason among ason participant kaprek kaprek atum ta meet do. Lapen lun tame sonni sonthom nelitum kacharli pon do. Hala sar kanang pachini. Kalang dei. To choro parlo nelitum akorte aphan alangli neli karjulong the alangli neli along klardak pen nangpachinidun pon neli alangliphan suri suri kero pilo, neli men Sarbinong Timung, neli Langchithing pen. Aphrangsi News Fast kelang solang do rat don aphan neli ahin pen kardom pipajirlo, kardom. Neli non karjap lake dak Eastern Karbi Anglong College adon ri mate main gate alongsi neli non arjaplo, lasi neli nangtum aphan kita pi pusi neli dak kevang nangkok ma pune non kevangji niphai 25 phai kini chiklo pen niphai 27 arni an dak Silver Jubilee mate ningkan 25 kechok labangso Eastern Karbi Anglong College along non talon ponpo, lasi non neli karjap lake dak main gate mate non dak Eastern Karbi Anglong College along dak main adon ri mate dak kechengsi adon ri alongsi neli non arjaplo, lasi neli non dak pen lapu neli non dak Eastern Karbi Anglong College along ansa me neli humri dampo ko-ansi kechesik kechedang ko-ansi tangponlo ma labangso aputhak neli klardak pen neli nangpaklang ponpo. To non neli kedo lake dak Eastern Karbi Anglong College principal office alongsi neli dolo, lasi non nelitum ko-ansi non kevangji niphai 25 pen 27 dak ningkan 25 Silver Jubilee katalon ko-ansi kechesik chedang ponbomlo ma laso aputhak neli non Eastern Karbi Anglong principal Sir Anil Chandra Das pen neli non alangliphan arjuponpo. Sir, decoration-টো কেনেকুৱা চলি আছে, sir? আমি আমাৰ কলেজখন ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজ আমি 1997ত আমি প্ৰতিষ্ঠা কৰা হৈছিলে। আমাৰ ইয়াৰ ৰাইজে প্ৰতিষ্ঠা কৰি আজি আমাৰ 25 বছৰ সম্পূৰ্ণ হ'ল। এই 25 বছৰ সম্পূৰ্ণ হোৱাত আমি ৰাইজক লৈ পেলাই এই মহাবিদ্যালয়ৰ আমি ৰূপালী জয়ন্তী বৰ্ষ আমি উদযাপন কৰিবলৈ গৈ আছোঁ। আৰু অহা 25, 26 আৰু 27 নৱেম্বৰত আমি এই ৰূপালী জয়ন্তী বৰ্ষ উদযাপন কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰিপেৰেশ্যন পূৰ্ণ গতিত চলি আছে। আৰু অহাকালি আমাৰ ফ্লেগ হোষ্টিঙৰ যোগেদি আমাৰ ৰূপালী জয়ন্তী আমি 25খন ফ্লেগ আমি অহাকালি মানে উত্তোলন কৰিম আৰু এই 25খন ফ্লেগৰ জৰিয়তে আমাৰ কালি প্ৰগ্ৰাম আমাৰ আৰম্ভ হ'ব। আৰু ইয়াত ইনভাইটেড গেষ্ট আছে নেকি, ছাৰ? আমাৰ ইয়াত ইনভাইটেড গেষ্ট মানে আমাৰ অসমৰ মাননীয় শিক্ষামন্ত্ৰী ডক্টৰ ৰণোজ পেগুদেৱক আমি চিফ গেষ্ট হিচাপে আমি তেখেতক নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰকো আমি এই আমাৰ উদযাপন কমিটিৰ আমি 27 তাৰিখে আমি তেওঁলোকক মুকলি সভাত আমি তেওঁলোকক নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। লগতে আমাৰ শিক্ষা বিভাগৰ EM sir Richard Tokbi ছাৰ, তেখেতকো মাতা হৈছে আৰু লগতে আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সমূহ EM আৰু MAC আৰু আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজক আমি এই চেনেলৰ যোগেদি আমি সকলোকে আমাৰ এই সহায় সহযোগিতা আমি কামনা কৰিছোঁ। আৰু ইনভাইটেড আৰ্টিষ্টৰ নাম ক'ব নেকি, ছাৰ? ইনভাইটেড আৰ্টিষ্টৰ ভিতৰত আমাৰ নামকেইটা, আমাৰ মেইন আৰ্টিষ্টজন হ'ল আমাৰ মণ্টুমণি শইকীয়া আহিব। মণ্টুমণি আহিছে 27 তাৰিখে। আৰু থাকিব আমাৰ কেইজনমান, আৰু দুজনমান আছে। সেইখিনি আমাৰ লোকেল ডিফুৰ আমাৰ কাৰ্বি আৰ্টিষ্ট থাকিব। গতিকে সেইখিনি আমি আমাৰ তিনি চাৰিজনমান আমাৰ কাৰ্বি আৰ্টিষ্ট থাকিব। Nanglitum aphan neli nangtum abangke non Eastern Karbi Anglong College 2021 plenglo, nangkomlo. Lasi non adhu nelitum hospital along chesik kedang nanglitum ta theklonglo, practice ta dunlonglo. Ningje laso cultural night ta doji. Sport ahin ke nelitum bielo. Lasi sport abangke tanglo. Non nelitum cultural mate pine pine program kethek doji. Lasi isi kedang pinang tang dan alohi sarpo mate arleng kethe EM, CM, alanglitum aphan ta chokol, alanglitum ta lamchak nangpinlo. Dekoi non nelitum laso chesik ako nelitum non Dogon Borjan medical EM, alangli Surjya Rongphar, alangli sitame dak pinang nangchelang nangchetongdun. Non thakthaksi dak college along keklem teachers mate students, ex students, hem dak isi Borjan arat det kali, Sorejan arat pen pinang an laso unit atum nangchepaduk pen nangcherapdun pusi, laso non nelitum Silver Jubilee mate centenary laso kam keklem along sitame nelitum kejoi asonsi chetheklong. Pen neli kipu kangtung, rat atum ta pinang nangrapdunlo, pen ekoi nelitum students alanglitum sitame pinang an dak nangcherapdunlo, non sitame nanglitum chetheklonglo, kam mangwa pen chenglok, alangli kelun, kekan pen chenglok, ajat akam sitame alanglitum nangcherapdun pusi, lasi nelitum ining kethe do pen laso non centenary abang kejoi ke lapen chunvekji pusi neli matha. Lasonsi dak Eastern Karbi Anglong along kedo ilitum Ru Semson Sing kumling sitame don pu ating hon sapha ponbomlo mate non pangthir asai non klem ponbomlo, lasi non neli camera person aphan non kepaklang aphansi chuninglo, lahelo ilitum Ru Semson Sing Ingti amurti sitame non dak itum Eastern Karbi Anglong College along alangtum non kevangji 25 mate Silver Jubilee katalonji along sitame alangliphan sitame non itum punu atum alangli non pangthir asai non klem ponbomlo mate non dak kepamat asai non klem ponbomlo, lasi non neli along nangcherapdun do camera person, lasi alangli non la Ru Semson Sing Ingti amurti aphan sitame non kesapha mate non kepamat asai non itum pu chinghon apunu atum pen non pamat ponbomlo, lasi neli along nangkecherapdun camera person aphan neli non lapu amohor kepaklangji aphansi neli non chuningri ponlo. Aphrangsi News Fast kelang solangdo rat do-an aphan neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Neli non kedo lake dak Eastern Karbi Anglong College adonri alongsi neli non dolo, lasi dak non kevangji niphai 25 pen niphai 27 mate 25 to 27, date 27 an dak ningkan 25 dak Silver Jubilee katalonji aphansi non sikdang ponbomlo, lasi ko-an sikdang pon tanglo ma pu laso aputhaksi neli nanghumrilo, lasi neli ko-an sikdang ponbomlo ma pu laso amohor nangpaklangji aphansi neli non bor-i ponpo, lasi camera person aphan neli non kadokave dak ko-ansi kesikdang ponbomlo ma laso aputhak neli amohor nangpaklang aphansi neli camera person aphan choningrilo.